Kia ora mai rā koutou tātou. Ko te kapapa o tēnei rā, kei te whai ahu i ngā ahuarana o te Moana me te Ngahere kua whakawhaitia tēnā. He mea kōrero māku mō ngā rohe Moana e tata ana ki a rani tāne. Ina nahi ka kōrero ahu mō wetahi whakaro tuatahi mō te kapapa nei i tēnei rā kei te whakauti au i wāku anō nei ngā kōrero. Mō tēnei enari he kapapa huhunu. Kei te whakaro ahu mō te rohe Moana e kia nei ko te Taranaki Basin, te mea e kia nei ko te Pegasus Basin, me te mea e kia nei nā ko te me te rohe Moana e kia nei nā ko te Canterbury Basin. Ana ko wenei rohe Moana kei te tata wenei mea i toru ki nā rohe o rani tāne, nā rohe whenua o rani tāne, i kitea e au hai rohe a rani tāne ki te Moana wenei nei nā. Nā reira e tekana māku e wana nei wenei momo ahuarana mai i te tirohana o rani tāne no hoki kei te mahi ahau mo te teihana reo irirani o rani tāne. Ana kei te whai hoki ahau i wetahi ahua whānui o te kaupapa nei nā te mea ina nahi rā ka kōrero ahau mō te ture e kia nei ko te Petroleum Act nā mai i te tau ko tahi mano iwarau iwa te kau ko tahi mano iwarau toru te kau mā whitu ana ko tēnā te tahi menu nui no hoki ka tahai nia te hinu e te karauna i ngā mea Maori. Nā reira ko tēnā te tahi timata hana māku i tēnei rā, te tahi wāhi timata me ki māku i tēnei rā kia hikoinia tēnei huarahi kōrero. Nā reira ko te māku piriki tēnei mihi atu, ana ko te wawatake whakarono ai koutou atu i te tekau karaka ki te paupau tana o te rā i tēnei rā. Kia ora mai rā koutou katoa.